C'est le signe que le corps est en train de sacrifier la périphérie pour sauver les organes vitaux. Un pouls si rapide et si faible qu'on a du mal à le sentir. Une confusion mentale. Ça, c'est le cerveau qui crie son manque d'oxygène. Le corps est en train de perdre la bataille. Le diagnostic est posé. Le compte à rebours est lancé. Chaque minute qui passe, la dette en oxygène s'aggrave et les dégâts risquent de devenir irréversibles. L'objectif est donc unique et absolu. Il faut redémarrer le service de livraison au plus vite et rétablir l'arrivée d'oxygène au tissu.